Sælanemni þar með hefst en einn auka fréttatíminn þennan afdrifiríka og orðlegaríka dag. Af umræðum á Alþingi er lokið við heyrðum fyrir nokkrum mínútum leiðtoga þeirra ríkisstjórna sem enn er við völd í landinu koma með sitt hvora útgáfuna því sem að átti sér stað í dag. Núna er Geir H. Haarde forsætisráðherra á leiðinni að Bessastöðum. Við vona á að hann renni þær í hlað eftir nokkur augnablik og biðist í það minnsta lausnar fyrir sig og ráðuneyti sitt. Hvort hann biður annað og meira er spurning sem verður svarað mjög fljótlega þó við vitum ekki nákvæmlega hversu langur fundurinn með forsetanum verður. En Guðfinnur Sigurvinsson fréttamaður er á Bessastöðum. Guðfinnur, þarna er væntanlega heil herdeild af fréttamönnum eins og hefur verið annars staðar í dag. Ég heldur betur og þeir eru bæði innlendir og erlendir að fylgjast með þróun mála á þessum örlaga ríka degi þegar að ríkisstjórn Geirs H. Haarde féll. Geir kemur hingað um fjöguleitið og á fund hér með forsetanum og við fáum nú að sjá þá hittast en svo lokaðir sig inn á fundi hér á bókhlöðinu á Bessastöðum og ræða þá stöðu sem ykkur komin og Geir væntanlega, ekkit væntanlega, Geir biðst þar lausnar fyrir sig og sitt ráðuneyti og það er ekki vona öðru en að forsetinn samþykki það og væntanlega biður hann ríkisstjórnin að sitja eitthvað áfram þangað til að önnur ríkisstjórn hefur verið mynduð. Svo kemur minnsta kosti forsetinn veit ég hér fram og heldur blaðamannafund eftir þetta. En það er ómögulegt að spá fyrir framvindu mála. Við vitum ekkit hvort að það sé önnur ríkisstjórn nú þegar í burðaliðinum og ef að það er að þá geti það nú svo sem gengið skjótt fyrir sig. En ef ekki þá er komin upp stjórnarkreppa væntanlega og þá þarf forsetinn að funda með formönnum stjórnmálaflokkana og svona freista þess að ná einhverju lendingu í þetta. Einmitt, Geir hefur talað það að miðað við þessar aðstæður sé þjóðstjórn sú lausn sem á honum hugnast best. Ég heyri ekki betur en að Guðjón Arnar Kristjánsson, formaður Frjálslynda flokksins, hefði sagt það sama í pontu. Steingrímur J. Sigfússon sem á laugardag vildi endilega ítreka það að Vinstri grænir væru opnir fyrir því. Virtist ekki vera alveg jafn eindreið þeirra skoðunar að það væri endilega sú leið sem hann vildi fara núna. Þú væntanlega reynt að hlera innan af Bessastöðum hverju bændur þar búast við, tókst þér að veiða eitthvað upp úr forsetanum eða hans mönnum? Ég reyndar hitta ekki forsetan en ég hitti forseta ritaran og hann var bara álíka jafnmikið spurningamerki og við hinn. Það er henni getur allt gerst, maður þarf að heyra hvað Geir ræðir við forsetan á þessum fundi, hvort eitthvað slíkt sé á borðinu. En eins og ég segi, það er allt í stöðunni, en það er alveg allavega ljóst á því sem að stjórnmálafræðinga sem ég hef rætt við þetta að segja mér að það er viðbúið að forsetin gef ekkit sérstaklega langan frest til að mynda nýja ríkisstjórn og það gerist til að mynda 1980 þegar stjórn Gunnars Thoroddsens var mynduð og þá var það undir þrýstingi frá Kristjáni Eldjárnum að koma á stjórn og hann var þá tilbúin með var búinn að rigga upp ráðherralista og Jóhannes Nordal var þá nefndur sem forsætisráðherra og þá rétt á síðustu stundu tókst að mynda stjórn sem að hefur stuðning þingsins og það er alltaf fyrsta lendingin í svona málum og þess vegna mitt klauf Gunnar sig úr sjálfstæðisflokknum eða fekk þingmenn þar í lið með sér til að mynda stjórn með vinstri flokkunum. Þannig að það er ómögulegt að segja um hvað gerist. Utan þingstjórn er náttúrulega neyðar lending og forsetinn væntanlega hlýtur að fyrsta leitast við það að fá stjórn sem að nýtur minnsta kosti meiri hluta þingstuðnings eða þá að einhverjir flokkar verji minni hluta stjórn falli. Það hlýtur að vera fyrsti kostur. Það er einmitt nokkrir möguleikar í stöðunni, Guðfinnur, ef við lítum yfir það hvað gerist eftir að þessari stjórn sem að upphaflega var kölluð þingvallastjórn. Nú segir reyndar nettengdir samfylkingamenn sumir hverjir kossastjórnin í ljósi þess að hún hófst og henni lauk með kossi þeirra Ingibjargar og Geirs. En eina leiðin í raun og veru til að hindra myndun minnihlutastjórnar sem nú er rætt um að gæti verið í burðaðlinum væri fyrir Geir H. Haarde að biða í raun og veru forseta um að rjúfa þing og þá náttúrulega hefjast þessir 45 dagar þessi niðurtalning sem að yrði að vera fram að kosningum. Það er sá frestur sem við gefið. Það hefur gerst einu sinni 1974 þegar stjórn Ólafs Jóhannessonar sprakk. Nú önnur lausn væri og það hefur gerst einu sinni á Íslandi að hér yrði kölluð til utanþingsstjórn, ríkisstjórn Björns Þórðarsonar sem Sveinn Björnsson, sem það var ríkisstjóri skipaði. Hún var skipuð í kjölfar þess að formenn stjórnarflokkana gátu ekki komið sér saman um myndum ríkisstjórnar og utanþingsstjórnin sat í 2 ár frá 1942 til 1944. Og nokkru sinnum síðar hefur þetta verið rætt um myndun utanþingsstjórnar en stundum er talað um þessum svipu sem forsetinn hefur einmitt til að knýja formenn flokkana til samkomulags eins og Guðfinnur var að minnast á.
Nú á Íslandi hefur líka einu sinni verið mynduð þjóðstjórn. Hún var mynduð þann 17. apríl 1939 með þáttöku Framsóknarflokks, Alþýðuflokks og Sjálfstæðisflokks undir forsæti Hermanns Jónassonar. Ástæðan var yfirvöldi styrjöld í Evrópu. Við varum að lesa nokkuð gamla frétt úr Morgunblaðinu inn á hinum skemmtilega vef tímarit.is sem greint er frá þessum. En við skulum aðeins sjá hvað er að gerast á Bessastöðum núna. Þarna sjáum við að bílalest forsætisráðherra er komin í aðgæsluna að bænum, þannig að það styttir svo sem í að Geir Horti labbi þarna upp tröppunar og sitist á fund með forsæta í bókastofu. Svona meða við allt og allt hafa nú kannski ekki við sérlega löngum fundi að búast. Við ætlum í það minnsta að öllu óbreyttu ætlum við að bíða þar til fundi forsetans og Geirs er lokið til þess að sjá hvað þeir segja að loknum þessum fundi. Það er náttúrulega spennandi að komast að því hvað verður og hver niðurstað þeir eru og hvort að Geir grípi til þeirra ólíklegu eða með sjálfgefu úrræða að biðja að þingverði rofið. Sem eins og ég segi, það væri líklega eina leiðin til þess að útiloka minnihlutastjórn ef það reynist satt sem rætt er að slík stjórn sé í burðarliðnum. En Guðfinnur, nú Geir á leiðinu þarna uppi til þín, ég gef boltan á því í bili. Já, eins og ég segi, mér sýnist nú Geir vera að koma hér með fríðu förunauti. Hann nálgast hér Bessastaðakirkju og þá sest hann til fundar við forseta Íslands, Ólaf Ragnar Grímsson eins og þú nefndir, og svo fáum við nú að heyra í minnstakosti Ólafi, ég veit ekki hvort þú meir líki Geir eftir þann fund. Hér kemur forsætisráðherrann akandi. Geir gengur hér inn á Bessastaði til fundar við forsetann. Já, þá verðum við að hleypa tökumannum okkar lengra og tökum myndavélina hans líklega úr sambandi hvað á hverju. Og jú, að sjá. Sjáu þið myndir af þessu Ingólfur? Við sjáum þessar myndir, þarna er verið að brölta inn í bókastofuna á Bessastöðum. Ólafur Ragnar býður þarna eftir Geir H. Horti inni á Bessastöðum. Við eigum svo ekki meira en myndatækifæri þarna þar að segja við sjáum þá Geir takast í hendur og kinka kolli og hverfa svo inn til fundar sem að eðlumál samkvæmt verður ekki hægt að sýna beint frá. En að því tilskildu að þessi fundur dragist ekki mjög svo á langinn þá býðum við þess að honum ljúki og fylgist með því sem að sagt verður á honum loknum. Okkar verðist þetta að vera langar leiðir á göngunum á Bessastöðum. Geir Horti var nú komin langleiðina hann þegar ég sá hann síðast.
Ekki heyrði ég nú glögglega hvað forsetinn sagði, en það var svo sem ekki mikið eða langt. Enda kannski fátt að segja á þessu augnabliki þarna hverfa þær inn til fundar. Og svo ég segi það nú enn einu sinni að þá býðum við þessum fundi ljúki og horfum þarna á þetta fallega tepp á Bessastöðum í nærmynd. Alltaf gaman að þessum teppum. Við býðum þess hins vegar að þessum fundi ljúki. Svo ég spyrji myndstjórnina hvert ætlum við svo næst. Já, atburðarásinn hefur verið nokkur hröð í dag, ýmislegt gengið á. Nú, þarna erum við svo sem komið myndir að minni í bókastofunni. Já, eins og ég sagði við atburðarásinn hefur verið nokkuð röð í dag eins og hefur sást ekki fara hjá neinum, það er eitt og annað gerst. Við skulum aðeins sjá hvernig þetta hefur verið frá því í morgun meðan við bíðum eftir að fundi þeirra Geirs og Ólafs ljúki. Sjálfstæðisflokkur heldur þingflokksfundi klukkan 10 í morgun og þá þegar var ljóst að framtíð stjórnarsamstarfsins hékk á bláþræði. Lítið var gefið upp fyrir fundina en þegar þingflokksfundi Samfylkingar lauk voru þetta svör formannsins. Samfylkingin gerir kröfu til þess að það verði öflug forysta fyrir ríkisstjórninni. Trúverðug öflug forysta. Og við verðum bara að finna réttu persónuna til þess að gera það. En eru þið að meina þá að sjálfstæðisflokkurinn eigi að fara á úr forsætisráðuneytinu? Ég náttúrulega þeirra skoðunar að það við bæði mig og forsætisráðherra okkur veitingum kannski ekki að því að ætla okkur aðeins af næsta mánuðin og það þurfi bara að finna öflugan einstakling til þess að sem hefur traust og trúverðuleika til þess að leiða. Mjög óljóst var á þessari stundu hvað Ingibjörg myndi. Þingflokksfundi Sjálfstæðisflokks lauk hins vegar skömmu síðar og þá settust Ingibjörg og Geir niður og fóru yfir stöðu mála. Að þeim fundi loknum voru þetta skilaboðin. Það er niðurstaða milli okkar formanna stjórnarflokkanna að þessu stjórnarsamstarfi sé lokið. Var þetta einróma ákvörðun í þínum þingflokki? Við höfum rætt saman helgina og í dag við formenn flokkanna og það er fyrst og fremst eitt skilyrði sem að Samfylkingin setur sem að er óaðgengilegt fyrir okkur sjálfstæðismenn og það er það að stjórnarforustan flytjist frá sjálfstæðisflokki til Samfylkingar. Við það gátu sjálfstæðismenn ekki sætt sig. Það sem tekur nú við er það að ég mun hafa samband við forseta Íslands og ganga á hans fund vonandi seinna í dag til að biðjast lausnar fyrir mig og mitt ráðuneyti. Ég mun áður reyna að eiga fund með formönum allra stjórnmálaflokka hér á Alþingi til þess að fara yfir stöðuna í þeirra hóp og ég tel að eina raunhæfa niðurstaðan núna úr því sem komið er sé einhvers konar þjóðstjórn. Það sem að flestir eða allir flokkarnir koma að. Geir þakkaði Ingibjörgu sérstaklega fyrir samstarfið síðustu mánuði, en hann var hins vegar ekki sáttur við flokksfélaga hennar. Aðspurður hvort hann ber ekki ábyrgð á stjórnarslitunum var þetta svarið. Ég ber ekki ábyrgð á því að Samfylkingin er í tætlum sem stjórnmálaflokkur. Fyrir utan Alþingishúsið hafði fámennur hópur mótmælenda komið sér fyrir og þetta voru viðbrögðin þegar fréttir stjórnarslit bárust. Ingibjörg Sólrún fundaði með fréttamönnum stuttu síðar og upplýsti hvaða öfluga forustumann hún var með í huga til að leiða ríkisstjórnarsamstarfið. Ég er að bjóða Jóhönnu fram sem forustumann Samfylkingarinnar í minn stað. En þú ætlar sem sagt frá og með deginum í dag, ætlar að stíga til hliðar og getur þú skýrt það eitthvað nánar hvernig það fyrirkomulag er séð innan þíns flokks? Nei, ég hef bara sagt mínum þingflokki frá því að ég tel ég það sé eðlilegt við þessar aðstæður, ég tel ég þurfi á því að halda. Ég hlýt auðvitað að leið og ég hugsa hvernig sé best að koma landstjórninni fyrir núna á næstinu, þannig að hún sé örugg og ábyrg og kraftmikil. Að hugsa það hvernig ætla ég að reyna að safna mínum eigin kröftum, safna sjálfri mig saman. Og orð forsætisráðherra stuttu fyrir, sagði hún. Ef við færum að standa hér og kallast á með þessum hætti, þá minni nú hverski bara hjón í skilnaði sem að reyna að kenna hvert öðru Það er alls ekki minn stíla að standa þannig að málum. Jóhanna Sigurðardóttir sagði að krafa að hún leiti nýja ríkisstjórn hefði ekki ráðið úrslitum fall ríkisstjórnarinnar.
Ég held að nú stranda á mörgu öðru. Meðal annars lögðum við megin áhersla það að það er þið samar hengjætning í Seðlabankanum eins og var í fjármáleftirlitinu og það náði ekki fram að ganga. Nei, það steytti ekkit á neinu Seðlabankan. Eins og fósilstráður hann sagði að þá hefði það verið list og hann lagði fram tillögur það hvernig þetta nálgast þegar fyrir jól. Já, svona hefur þetta gengið fyrir sig í dag og núna komin til mín Baldur Þórhallsson stjórnmálafræðingur og prófessor við Háskóla Íslands. Baldur, það eru nokkrir leikir í stöðunni fyrir Geir Haarde bara inn á þessum fundi með Ólaf Ragnari. Hvað getum við okkur til að fara þarna fram? Já, líklega ef að marka má orð Geirs í dag er hann að biðjast lausnar og tilkynna forseta það að þessi ríkisstjórn sé fallin. Hins vegar hefur Geir líka þar rauninni kost að rjúfa þing og boða til kosninga. Þingrofsrétturinn hefur verið túlkað þannig að hann sé í hendi forsetis ráðherra. Mm-hmm. Geir hefur þennan kost og þá yrði hann að boða til alþingis kostninga innan við 45 dögum. En ef marka má það sem hann hefur verið að segja í dag, þá efa sínu að hann grípi til þess, mm-hmm. það væri nokkuð náttúrulega róttækt. Hvað Geir, ef að Geir sé nú rauninni bara að segja af sér og fyrirhönd að sínu ríkisstjórnar, þá er líka spurningin, býður hann forsetið um eitthvað meira, býður hann um heimild forsetið til dæmis til að mynda þjóðstjórn, mm-hmm. eða Geir stakk upp á í viðtölum í hádeginu. Hann gæti gert það. Ég áttum ekki alveg á því hvernig forsetið myndi bregðast við slíkum óskum. Ég líklega myndi það að forsetið þurfa að tala við formin annarra stjórnmálaflokka áður en að veitti Geir umboð til slíks myndunar nýra ríkisstjórnar. En Geir fékk náttúrulega stjórnarmyndunar umboð eftir síðustu kosningar. Með því að biðjast lausna fyrir sig og ráðuneyti sitt er raun og veru að skila umboðinu eða getur hann lítið svo að hann hafi raun og veru ennþá einhvers konar stjórnarmyndunar umboð? Ég held að hann getur nú kannski ekki beint lítið að hann hafi stjórnarmyndunar umboð ennþá ef hann skilar umboðinu. Hins vegar er það þannig og var þannig eftir síðustu kosningar að formenn flokkana, samfylkingar og sjálfstæðarflokks, þeir komu saman. Leiðtoga flokkana komu saman rauninni tilkynntu rauninni forseta það þeir væru tilbúnir að mynda ríkisstjórn. Þeir fengu skeir þau umboðið formlega sé eftir að viðræði voru farnar í ganga á milli flokkana og þannig að oft þar kannski formlegt umboð ekki að koma til. Ég held til dæmis að þessar viðræður á milli samfylkingar, Vinstri grænna og Framsóknarflokks séu kannski komna lengra á veg heldur en margur heldur. Og það er viðræður ef að segjum að þau myndu ná samkomulagi, þau þyrfti ekkit að óttast það að Geir gæti einhvern veginn verið steinn í götu þeirra? Ég ekki nema að hann hafi ykkur tromp á hendi og bjóði ykkur af þessum flokkum betri díl en mm-hmm. stjórn samfélkingar Vinstri grænna og Framsóknarflokks hefur klárlega meiri hluta á þingi og samfylkingin alltaf er núna raunin að segja kannski þeirri lykilstöðu sem sjálfstæðisflokkurinn var í eftir síðustu alþingiskosningar og ég held að ástæðan fyrir því að samfylkingin settu þessari skýru sjálfstæðismönnum finnst þar ómálefnalega kröfur núna síðasta sólarhring er svo að samfylkingin getur líklega myndað vinstristjórnir stuðningi framsóknar flokksins og hefur þann valkost og þess vegna setti sjálfstæðarflokknum stólinn fyrir dyrnar. Það sem var líka áhugavert þegar maður var að hlusta á, ég heldum við Bjarna Benediktsson og fleiri svo sem í pontu og inn á þingi viðtölum er að þeir voru mjög opnir fyrir áframhaldandi samstarfi við samfylkinguna. Annars vegar gagnrýndu þeir samfylkinguna og Geir gera það kannski manna harðast mm-hmm. og hann svona snitti hjá Ingibjörgu Sólrún og margan hátt. En aðri sjálfstæðismenn virtust vera frekar opnir fyrir því Einar Kái Guðfinnsson til dæmis að halda þessu sem að hann taldi vera tiltölulega farsælt stjórnarsamstarf halda því áfram að loknum kosningum. Ber það vottum að sjálfstæðismenn vilji halda alltaf opnu eða eru kostirnir kannski ekki svo ykkja margir í stöðunni? Ég held að sjálfstæðisflokkur vilji bara rauninni halda öllu opnu. Mm. Geir hefur lýst vilja til þess að sjálfstæðisflokkur leiði hér þjóðstjórn í landinu mm. og síðan það verður náttúrulega kosin í forysta á landsfundi sjálfstæðisflokksins sem væntanlega verður haldin í mars eins og auglýst tilkynnt hefur verið. Þannig að nýjum náttúrulega forystu sveit sjálfstæðisflokksins mun gefast kostur á því að byggja brýr yfir til samfylkingar á nýja leik. Þó að það virðist eins og þú bendir á, það virðist eins og verið mjög gott á milli annars vegar Geirs og hins vegar Ingibjargar. Það virðist vera þrátt fyrir þessi stjórnarslit og þó að þú kýtir nú eitthvað aðeins í fjölmiðlum þá er það nú ekkert nema eðlilegt. Já, voru bara ótrúlega snyrtilega margan hátt. Það fannst mér, já, ég sammála þér hvað það var þar.
Það eru tveir aðrir möguleikar, eða allavega tveir aðrir möguleikar, sem væri þessi, sem væri þjóðstjórnin, sem við höfum svo sem ekki rétt mikið, og svo utanþingstjórn, heldur það sé einhverjar líkur á utanþingstjórn? Nei, ég held að það sé ekki minnskost í augnablikinu. Ég held að, utanþingstjórn er ekki mynduð fyrir það full reynt, það sé ekki þingmeiri hluti fyrir myndun ríkisstjórnar á alþingi. Og það mun líða minnstakosti einhver tími þangað til að svo sé. Forseti grípur ekki til þess raunin neyðarráðs að mynda utan þingstjórn. Því það verður ætlast til þess að þjóðkjörnir þingmenn og þingflokkarnir reyni allt sem þið geta að mynda starfhæf ríkisstjórn þó að sé ekki nema fram að kosningum. Varðandi þjóðstjórnina sem þú nefnir, þá minnstakosti eins og staðinni núna í augnablikinu þá telji nú ekki mikla líkur á að svo sé. Sjálfstæðisflokkurinn hafnar því að sitja í stjórn undir forystu Samfylkingarinnar. Samfylkingin hefur hafnar því að sitja í stjórn undir forystu Sjálfstæðisflokksins. Þannig ég get nú ekki séð með nokkru móti þessi flokkar þeir geti starfa saman í þjóðstjórn. Þannig að ég tel nú kannski ekki mikla líkur að það náist saman um þjóðstjórn, mun meiri líkur hins vegar að Samfylkingin og Vinstri grænir náist saman með þá stuðningi Framsóknarflokksins. Það er athyglisvert að það eru allir líkur ekki minna nokkrar vikur eða par mánuður til kosninga. Er ekki ákveðin áhætta fólkin fyrir stjórnarandstöðuflokka, eða þá sem eru ennþá stjórnarandstöðuflokkar, að fara inn í ríkisstjórn, tala nú ekki um minnihluta ríkisstjórn og verður komnir í það hlutverk að eiga þá nokkru vikum að taka á þeim gríðarlega vanda sem við blasir? Er ekki hætt á að þetta getur hreinlega komið beint í hausinn á þeim með kosningar? Það náttúrulega getur gert það, fyrir náttúrulega hvernig mennum spila úr spilunum, en Vinstri grænir eiga náttúrulega líka við það að etja, sem Samfylkingin á sínum tíma átti líka það vanda etja að vera sökuð það að Vinstri grænir sakaður það að við erum ekki stjórntækir, þurfi að sína ábyrgð, og eins og marg hefur komið fram hjá Steingrími og Sigfúsinni, formannum Vinstri grænna, að flokkurinn er tilbúin að setja sér ríkisstjórn og takast á þessu erfiðu verkefni sem eru fyrir höndu. Þannig að það bara fyrir eftir hvernig spilast úr spilunum. Varandi sjálfstæðisflokkinn, þá held ég að syns ég að sé ekki svo alls slæmtir flokkinn að fara úr ríkisstjórn þessu tímabili ef það verður endanlega reyndin. Ný forystusveit mun taka við í mars. Þetta mun gefa flokknum tæki frá á því að svona endurskoða stefnu sína, varðandi til Evrópumál og önnur mál. Ný forystusveit getur komið fíl eld til kosninga. Þannig að það eru verið engin leið að spá fyrir kosningar en við getum aðeins velt fyrir okkur kosningamálum. Það verður náttúrulega klárlega kreppan og hver ber ábyrgð á því að fór sem fór. Evrópumálin að öllum líkindum. Já. Heldur að þetta verði kannski þau tvö mál sem að vera talað eða verður þetta farið út í hvernig á að stýra og forgangsraða rekstri í ríkisins þegar ekki eru miklu peninga til að móða úr eða hvað geti fleira komið þarna inn? Ég held að klárlega sem sé að það verður náttúrulega efnahagsmálin, hvernig að koma atvinnulífinu landinu í gang, reyna að koma í veg fyrir enn meira atvinnuleysi heldurinn er og koma í veg fyrir gjaldþrot fyrirtækja og heimila. Ég held að þetta verði aðal efni kosningabaráttunnar. En ég geri nú ráð fyrir að Evrópumálin komi þar fast á eftir. Ég geri fastlega ráð fyrir að Samfylkingin muni halda þeim mjög hátt á lofti. Hins vegar mér mikið ráðast hvað gerist á landsfundi í Sjálfstæðisflokksins, hvað stefnu flokkurinn tekur í hugsanlegu Evrópusambands aðild. En ég er líka samfærum það að menn muni tala helmingin um velferðamálin og hvernig berið að forgangsraða á ríkisstjórnar heimilinu, hvar ber að skera niður því það er alveg klárt að ríkisstjórnin tekur við eftir kosningar, hún þurfa að grípa til mjög erfiðara og óvinsælla aðgerða varðandi niðurskurði ríkisútgjöldum og flokkarnir þurfa að svara þeirri spurningu hvernig verður þeirra forgangsröðun þegar kemur að því að skera niður útgjöld ríkisins í menntamálum og í heilbrigðismálum. Það er bara næstu vikur. Við sjáum aðeins myndir sem voru teknar hérna rétt áðan við Austurvöll. Það eru mótmælendur ennþá á ferðalagi og kreiki og láta til sín taka og hafa reynda búið einhvers konar fögnuð núna klukkan 4. Ég held við höfum átt þessar myndir einhvers stað tilbúnar frá Austurvelli af mótmælendum. Heldur að þessi mótmælendarhreyfing, heldur að hún sé fjari núna út eða heldur hún tvíeflist, er einhver leið að spá fyrir það eða átt að segja á því? Það held ég sé nú erfitt að átt að segja á því. Ég getur nú alveg trúið því að menn haldi nú áfram að koma saman á Austurvelli á laugardögum og láta í sér heyra fram að kosningum. En kannski þessi miklu átök sem við sáum við þinghúsið, ég kannski gerum ráð fyrir þó með einu ekki vera að spá að þeim linni. Ég myndi nú gera ráð fyrir því. Hins vegar er kannski stóra spurningin núna,
munum við sjá ný framboð koma fram og þá jafnvel hversu mörg framboð munum við sjá koma fram, mun þessar mismunandi mótmælahreyfingar og þessi einstaklingar sem staðið hafa fyrir borgarafundum og mótmælum, munu þeir taka höndum saman og bjóða kannski fram sterkt afl. Því að ef að mótmælahreyfingin er klofin í margar fylkingar og við sjáum fram á nokkur ný framboð, þá er vandséð að þeir munu ná einhverjum árangri og ná einhverjum mönnum inn á þing. Þannig að við erum fróðlegt að sjá hvernig þessar nýju hreyfingar og nýju öfl munu vinna úr sínum málum á næstu vikum. Við verðum frá því að við heldur að sé vona á fleiri svona nýjum framboðum, heldur að sé mér komið þetta eina, heldur að sé fleiri hreyfingar sem eru svona blasa við að komið til með að láta til sín taka. Eða jafnvel kannski ennþá frekar er hugsanlegt að það verði einhvers konar klofningsframboð eða hliðarframboð við sjálfstæðisflokkinn í raun og veru burt séð frá því eða alveg í raun og veru hvort sem að hann verður fylgjandi eða á móti því að sótt verðum aðhald að Evrópusambandið. Er ekki hægt að það verði einhvers konar klofningur þar? Það gæti orðið það, við skulum ekki útiloka það. Þeir sem hafa verið andvígir því að sjálfstæðisflokkurinn taki upp stefnu sem fælir í sér að sækja um aðild að Evrópusambandinu, þeir eru mjög hávar og eru sterkur hópur innan flokksins. Og ég held að gæti raunni mjög auðveldlega skipulagt nýtt framboð með skömmu fyrirvara ef þeir svo kysu. Og kannski líka þeir sem eru andsnúrir, það verðist vera nokkuð sterkur svo þessi svona heimastjórnar hópur. Já, það eru þessi hópur sem við varum að tala sko, sem eru andsnúrir. Ekki Evrópusinnarnir, ég kannski á nú síðu vona Evrópusinnandi kljúfu sig út frá sjálfstæðarflokknum. Hinir eru nú svona meira svona harðar í horn að taka og gætu látið sko heimastjórnarmennirnir, þú vilt kalla það, og myndur láta sko sverfa til stáls ef að þetta þurfa þykir. Erfitt að spá í það, við skulum nú bíða og sjá hvað sjálfstæðarflokkurinn gerir. Ég held að þessi nokkuð ljóst að munu koma fram einhver ný framboð. Ég gerir fyllilega ráð fyrir því hversu mörg þau verða og hversu mikið hljómgrunn þau munu fá. Það held ég sé mjög erfitt að spá fyrir eins og staðan er í dag. Það var áhugavert að hlusta þau Geir Horti og Ingibjörg og Sólrúnu á Alþingi núna bara rétt áðan og mig langar raunum var að sjá hvort við eigum ekki til akkurat þessa ræðubúta. Þetta voru ekki langar ræður en það sá við erum víst ekki með þær, við vorum að reyna að taka því. Það var í raun og veru áhugaverður sá tótt sem var komin í þau bæði, annars vegar svona að reyna að halda sínum samskiptum og þessu hjónaskilnaði eins og Ingibjörg Sólrún kallaði á fréttamannafundinum, halda því svona sæmilega sívilíseruðu, en jafnframt voru þetta mjög ólíkar sýnir á hvernig þessi stjórn hvernig hún sprakk. Það voru áhugavert að þið nota kannski sömu lýsingar orð, hinn flokkurinn var ósættarafjör og þetta var allt hinn að kenna. Er þetta ekki kannski bara típist? Ég svo sáum við það að Jóhanna Sigurðardóttir sagði að sjálfstæðarflokkurinn ekki vilja fallast á uppstokkun í Seðlabankanum. Já, Árni og Mattis, Geir Horti segir það. Árni sagði það að það var hins vegar ekki rétt. Ég hef held hins vegar að krafa, svona utan í frá sér, að krafa samfylkingarinnar það að leiða ríkisstjórnina og fá forsætisráðherra stólinn hafi verið mjög erfið sjálfstæðarflokkurinn. Og ef að sjálfstæðarflokkurinn hefði fallist á það, þá hefði raunni sjálfstæðarflokkurinn verið að viðurkenna það að hann hefði ekki náð að stýra þjóðarskútunni nægilega vel síðustu 100 daga og að þjóðarskútan væri betur stýrð að samfylkingunni. Og þetta var þessi krafa, þó að Jóhanna Sigurðardóttir hafi verið nefnd þar til söguna sem forsætisráðherra, hún var þess eðlis í rauninni gat sjálfstæðarflokkun ekki fallist á hana. Nei, einmitt, var hún margir sem að voru farnir að segja það strax og þetta kvisaðist út að þessi krafa hefði raunum voru bara verið sett fram til þess að sprengja stjórnina. Ef að það er satt sem sjálfstæðismenn verið að slíta svo á að þeir hefur sendið skilaboð skýrtum að þeir varu tilbúnir að fjarlægja Davíð Oddsson úr Seðlabankanum, já, það var minnst ekki hægt að láta stjórnina stranda því ef það var frá gengi. Ég myndi nú ekki vilja ganga svo langt að segja að þessi krafa verið sett fram til þess að slíta. Vegna þess að innan samfylkingar hefur verið mjög mikil óanægja með verkstjórninni ríkisstjórninni. Og þar hafa menn verið að tala það að ákvarðan hafi gefið teknum nú skjótum fyrirvara. Þetta sé alltaf verið að þetta er alltaf að draga og það er alltaf verið að bíða. Það sé ekki gripið til alveg almennilegra ráðstafana með nú skjótum hætti og menn hafa verið mjög óanægja með þau vinnubrögð á ríkisstjórnar heimilinu og það má vel vera samfylkingar fólki hafa einfaldlega fundist algjörlega nauðsynlegt til þess að hægt sést væri að stýra landinu að taka stjórnina í sínar hendur og þá ég við forsætisráðherra stólinn. Það hefði verið bara einlæg trú þeirra að það yrði að gerast og ég held að krafa sé sett að hluta til með það í huga
En ég held að það er líka náttúrulega hjá einhverjum innan samfylkingarinnar sem hafa vilja stjórn með Vinstri grænum. Þeim hefur ekki leiðst þessi krafa sem var raun óaðgengileg fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Valdur, þakkaði fyrir rétt fyrir í augnablikinu. Ég ætla að beðið að segja hérna lengur af því að það verður gaman að rýna í það sem að forsætisráðherra og forsætin segja, ég minnst að forsætin að loknum þessu fundi. En vendum okkar, beinum athygli okkar núna að Austurvöllum þar sem fámennur hópur mótmælenda er fyrir utan Alþingis húsið og sá hópur tók tíðindum dagsins vel þegar spurðist út að ríkisstjórnin væri sprungin. Áfangasigur, sagði einn af þeir sem við ræddum við. Það var líf í þessum hópi sem hafði safnast saman á Austurvöllum hádegisbil. Tíðindi dagsins spiltu ekki fyrir stemningunni hjá mótmælendum. Þetta er alveg rosalegur áfangasigur. Ég hef búin að vera hérna oft alveg þvílíkt glökkur bara yfir hérna þjóðinu og hvað við erum bara búin að vera dugleg, sko. Þetta er alveg yndislegt, sko. Og mótmælin héldu áfram eftir að fréttir bárust af endalokum ríkisstjórnarinnar. Þetta er nú líka fögnur, en svo, sko, það gekk alltaf þrjú atriði. Davíð og stjórn Seðlabanka situr enn og það verður ekki hætt fyrir en hann er farin út og sem sagt, félagar hans. Ég vil bara fá hérna nýtt lýðræði. Ég vil hérna fá nýtt lýðveldi sem að hérna kemur nær til fólksins sem er miklu jafnara fyrir fólkið. Ekki þurfa að kjósa, þú veist, að meiri hlutin ræður hverju sitt í stjórn. Þetta er allt og langsótt. Þetta er allt og langsótt til þess að vera einhver helbriðskinn sem í. Já, þetta var mannlífsmynd af Austurvelli, en Guðfinnur er á bestastöðum það sem forsetin og núverandi forsetisráðherra funda, en Guðfinnur, þú ert með fræðimann hjá þér til að rýna aðeins í umboð forsetans, sem það ekki? Og ekki heyrum við nú mikið. Guðfinnur, við heyrum nú reyndar óskaplega illa í þér. Guðfinnur, við heyrum nú mikið ekki vel í þér. Það eru allir mikrofónar opnir í einu heyrist mér og hefði nú verið gaman að hefði einn verið skilin ávert inn á fundinum þarna eftir, þá hefði nú kannski heyrt eitthvað meira heldur en hennan snjó. Erum við komin með betra hljóð á Guðfinn núna? Halló, heyrið betur núna? Já, þetta er Guðfinnur. Já, ég mætti gott. Ég ætlaði að segja ykkur frá því að forsætisráðherra og forsæti Íslands eru enn á fundi og verða það í ykkur stundi viðbót, skilst mér. En hér hjá mér er Einar Már Þórðarson, stjórnmálafræðingur. Einar, þetta sem er að gerast núna, við hefum nú ekki séð það í bara ára tugi að stjórn hefur verið slitið svona miðju kjörtímbili. Nei, það hefur verið mjög stabilt stjórnmál ástand á Íslandi svona frá 1991 og það hefur ríkisstjórn hefur ekki sprungið svona á annan áratug. En það sem er vantilega að gerast núna hérna inn í einhverjum bakherbyggjum er að Geir Haarde er að biðjast lausnar hérna fyrir sína ríkisstjórn og svo gerir ráð fyrir því að forseti og forsetisráðherra séu svona að fara yfir sviðið og meta það hvaða mögulegar stjórnir eru í kortunum. Og mér skilst að forsetin ætla að hitta alla formenn stjórnmálaflokkana í dag og þá meta það hver að það fá stjórnarmyndunar umboðið. En er það mögulegt að hann hreinlega komi hér út bara með endurnýjað stjórnarumboð? Já, það gæti alveg gerst. Ég reyndar efast um það. Mér skilst að forsetin ætla að hitta alla hérna formenn stjórnmálaflokkana í dag og hann væntanlega þá eftir þá fundi metur það hver á að fá stjórnarmyndunar umboðið. Er eitthvað svona hliðstæða í tímanum sem við getum nefnt við þessa krísu sem er komin upp núna? Já, það er náttúrulega að hafa verið oft hérna ríkisstjórnar krísur og það mun nefnu þetta fjölmörg dæmi um það, en það er náttúrulega kannski ekki neitt nýlegt. Svo mátti gæti maður ímynda sér að hvort sem það gerist núna eða seinna að forsætisráðherra fari fram á þingrof og sendi þá þingið heim. Geir Haarde lítur allan á þannig á og hann sagði það í öllum fréttatímum í gær að hann hefði þingrofsréttin. En það hefur reyndar hafa verið dæmið það ef að tilslíks kemur að forsetar, Sveinn Björnsson gerði það einu sinni, hafi hreinlega neita forsetisráðherra um þingrof og það má kannski nefna dæmi um hérna Óla Ragnar Grímsson að það kemur fram í bókinans að Guðni Ágústsson í kringum fjölmiðlamálið, þá voru frá svona mennvörðin hrættur um að Davíð Oddsson myndi rjúfa þing. En Ólafur sagði Guðna að hann myndi hérna neita Davíð um það ef að til þess kæmi. Þannig að það er greinilegt að forsetin lítur svo á að hann hafi þingrofsvaldið.
en hann getur valla gefið mjög langan frest til að mynda nýja stjórn. Nei, það náttúrulega er ófremdur ástand í landinu og það segja það allir stjórnmála leiðtogar að það verði að vera starf af ríkisstjórn innan, já, helst bara morgun eða allavega innan nokkra daga. Þannig að ég held að hérna, flokkarnir geta ekki gefið sér mjög langan tíma í þetta. Mm-hmm. Og það er einmitt við þær aðstæður, ef ég segjum að það bara gangi ekki saman hjá neinum flokkum, það er einmitt við þær aðstæður sem að hugsanlega utan þings stjórn kemur til sem að það sem að forsetinn hreinlega skipar bara beint ráðherra. Já, það hefur, sem sagt, reyndar eru ekki mörg fordæmi fyrir því, það hefur einu sinni gerst, en við vitum það að það hafa stundum verið komnar utanþingsstjórnir á teikniborðið hjá forseta, en Alþingi hefur alltaf hérna, náð saman á endanum. En ég hugsa að utanþingsstjórn með frumkvæði forseta, það komi nú til með að líða þó nokkru dagar þangað til að slíkt kemur til tals. En svo mætti vel ímynda sér að flokkarnir sjálfir kemur sér saman einhvers konar utanþingsstjórn. Ljómandi gott, við látum þetta gott heita, við bíðum enn eftir Geir H. Haarde forsætisráðherra sem fundar hér með forseta Íslands, en ég skipti aftur upp í Efstaleiti. Takk fyrir það, Guðfinnur, og þú fylgist áfram með þessum fundarhöldum eða bíðu þess að þeir höfðingjarnir komi út úr bókastofunni. Við eigum líka von á að þeirra kannski aðeins ofan af Alþingi áður en á löngu líður. Því þó að Geir Haarde sitji á fundi með forsetanum er að sjálfsögðu mikið að vera þar, menn ráða ráðum sínum og eftir augnablik ætlum við að taka smá tekk á því hver staðan er þar. Jóhanna Vigdís bætist í hópinn innan tíðar. En Baldur, kannski fyrst aðeins, alltaf ósanngjart að biða menn í beinni útsendingu að vera hérna, get spakjur og komi spádóma, en hver er spáin svona næsta dag? Hvað segir, hvaða tilfinningu hefur eiginlega fyrir þessu? Já, það er nú erfitt að fá alltaf okkur stjórnmálafræðingana til þess að spá. Já, en ég hef nú verið að hérna, segja það samt í dag að ég haldi að þessar óformlegu viðræður milli samfélkingar Vinstri grænna og Framsóknarflokksins séu kannski komnar lengra heldur maður heldur. Óformlegar þreifingar á milli þingmanna þessara flokka og ég held eins og ég sagði áðan ástæðan fyrir því að samfélkingin setti þessar kröfur fram helgjaran, gagnvart sjálfstæðarflokknum, séu meðalans ástæðan fyrir því er sú að hún hefur valkost til vinstri að mynda nýja ríkisstjórn. Og ég held, myndi telja að í augnablikinu séu mestar líkur á minnihluta ríkisstjórn, samfylkingar og vinstri grænna með stuðningi framsóknar flokksins. Myndi telja það að svo gefnu að þessi fundur seti ekki allt í uppnám og Geir Óski eftir því að þing verði rofið þegar í stað og búið að verði til kostninga. Það var byrjað að tala um þessa mögulegu meinhlutastjórn í gær og við erum svo sem tekið viðtölu bæði Steingrímur Jóð og Sigmund Davíð þar sem að þeir hafa nú ekki gefið mikið fyrir þetta tal og Steingrímur sagðist hvorki hafa átt formlegar nýja óformlega viðræður. Heldur að þessar viðræður eða heldur að þetta tal eða menn hafi fyrst byrjað að tala saman eftir hádegi eða eftir fund þeirra Ingibjargar Sólrúnar? Lítur þetta ekki að hafa verið farið að fæðast miklu fyrr? Það er margir mánuði sem menn byrjuðu að tala saman. Vinstri græn leituðu til samfylkingar opinberlega strax í október hugsalega myndur nýrra stjórnar, hvort sem það væri þjóðstjórn eða minnihlutastjórn eða stjórn á með samfylkingu og Framsóknarflokki. Vinstri græn hafa verið að bera víurnar í samfylkinguna mjög lengi. Samfylkingin, forysta samfylkingarnar, hún óskaði í nóvember eftir að fá kost á því að vinna að þeim máli sem ríkisstjórnin væri að vinna að hjá sínu eigin fólki. Og hún fékk það eftir mjög svona sögufræðan fund í Garðabæ, ef ég man rétt, þá fékk Ingibjörg þetta umboð að halda áfram stjórnarsamstarfinu til þess að vinna tilteknum málum. Samfylkingin, ríkisstjórnin, hún hefur ekki náð að hrinda þeim málum í framkvæmd sem menni hafa verið að hrópa eftir á Austurvelli. Og það mér niður kannski segja að á ríkisstjórnarheimilinu þetta sé heima tilbúin krísa. Ef að ríkisstjórnin hefði gripið til róttækar ráðstafana og svara kalli almennings uppstokkun í embættismannakerfinu og stjórnarheimilinu sjálfu, þá held ég hún væri ekki í þeim sporum sem hún er í dag að vera fallin. Þannig að þetta er mjög heimatilbúin vandi að stórum hluta. Það er hérna, já, þetta er athyglisverður og hérna og klárlega sögulegur dagur.
Nú býður við þess að þarna það styttist býður við þess að það hefjist fundur þessi blaðamannafundur í sal þeir voru búin að stilla upp á Bessastöðum við getum kannski fengið að sjá myndina eins og hún að berast okkur þaðan akkurat núna frá Bessastöðum. Sjáum við það búið að stilla þarna fyrir fréttamannafund og honum bara gert ráð fyrir greinilega einum mikrófóni. Ég veit ekki hvort að það þýðir að forsetinn ætla að tala einn eða hvort þeir ætla að tala báðir. Við áttum nú von á því að þetta yrði tiltölulega snaggaralegur fundur og það er liðin hálftími nú þegar. Þannig að það er nú svo sem ekki alveg ljóst hvernig þetta verður. En heyrum aðeins hvað formenn flokkana sögðu í ræðum sínum á Alþingi.